Hughes. Feili'r gornel at Callum West. Rai gadw I ar dyn y chwarae, mae fe yn neud. Mynd I hunan. Callum West yn dal I fynd. Nawr yn tynnu nôl. Nawr at Rhys Hughes yn mynd am y gornel ac am arbediad gan Will Fuller. Y gwaith da gan West I greu'r cyfle. Rhys Hughes. Yr ergyd yn un da, ond Will Fuller yn ymateb. Kit Magidson yn rheoli ac yn gyrru'r bel lan yn hir I at Rhys Hughes. Hughes ar peniad. Oswell yn leifyd un I Poole. Mae'n edrych lan. Poole yn mynd amdani. Poole! Ac yr arbediad gan Will Fuller. Yn ei dilyn I holl ffordd. Poole eisiau cymryd y cyfle. Yn gwneud yn well hynna I giro Will Fuller. Edward at Harry Franklin yr eilydd. Mlaen ar y hanner yn trio'r flic tuag at Callum West a Franklin bron gad ennill y bel. Pani. Nôl at West sy'n mewn lle. Callum West. West yn mynd am yr ergyd. Yn isel. A Fuller yn gwthio mas am gic gornel. Yn syth ar ddechrau yr ail hanner. Cei Connah sydd wedi tanio fwyaf. Nash yn mynd hir tuag at Franklin. Ddim yn camsefyll. Franklin. Harry Franklin yr eilydd. I giro Fuller. Am ddechrau i'r ail hanner I Cei Connah. Yr eilydd sydd ymlaen ar yr egwyl. Yn cael lle yn y cwrt ac yn curo Will Fuller. Yr ymwelwyr ar y blaen. Franklin curo Dan Jeffries. Franklin cyfer arall I rasio fewn i'r cwrt. Franklin tynnu ddi ar draws gig y gol. Hughes, mae dal yn o'i Cei Connah. Hughes I gario. Am gyfle I Callum West. Methu cael y cyffyrddiad arni. West. Nawr cyfle ergydio bellter a Callum West. Am ergyd. Ac am arbediad gan Will Fuller. Newydd gael ei giro am y gol cynta. Ond oedd e'n barod am hwnna gan Callum West. Pwy sy'n dod gan Cei Connah nawr. Yn i'r canol tuag at Dan Jeffries. Pani yn dwy'n y bel yn hawdd at Harry Franklin. Mae'r eilydd wedi cael ei ail. Cei Connah 2-0 ar y blaen. Bach o oedi yn y cefn I Llansawel. Ac mae'r ymwelwyr wedi manteisio. Pani I Franklin ac I gefn y rhwyd. Cwrt tuag at Mitch Tom Price. Gili Owen yn mynd am yr ergyd. Yr ergyd mwyaf clir mae Llansawel wedi cael at y gol trwy gydol y gêm. West yn mynd dda I ddwyn y bel yn ôl. Rhys Hughes yn galw am y bel. Mae Hughes yn derbyn. Rhys Hughes I gamu. Tynnu ddi ar draws gig y gol. A Harry Franklin yn cael hat-trick. Wel, y super sub yn rhoi yr ymwelwyr yn bellach ar y blaen. A nawr mae fe wedi sgorio 4 yn ei 2 gêm ddiwetha. Wrth ddod ymlaen fel eilydd. Jenkins ar gic gornel yn y munudau ychwanegol. Os yna rhywbeth cadarnhaol I Llansawel ar ddiwedd y gêm. Wel, Mitch Bates yn mynd am yr ergyd. Just dros y trawst. Dyna ddiwedd yr prynhawn anodd i'r tîm cartre.